Dräi ran. Gold bréngen ech och nach mat. Pit, ech géif proposéieren, dass mer hei einfach zu 3 an d'Höhl ginn. Ja. Well déi hei schéngt bësse méi déif ze goen wéi nëmmen. Nee, ech, ech ha, déi Höhlen hei, déi si riseg. Riseg. Ja. Bombastesch sinn déi. Ass hei eng Këscht? Nee. Awer hei ass scho goldene Mauer, ech huelen dat nach séier mat, gell? Ja, ech hunn nach d'Schinne mat, kann een ni wëssen. Ja, Schinnen, dat wär gäil, wa mer eng Kéier esou, wa mer eng Kéier selbst kéinte baue mat Schinnen. Maja, also ech géif soen, zu enger Stad gehéiert och definitiv eng U-Bahn. Ja, dat ass eng gutt Idee. Ach, an da schéngt eng lass ze sinn. Wann mech net alles täuscht, ass do ënne jo e Skelett-Spawner, en Spannespawner. Sou, sou rëffeg kleng. Ech mengen, mir wäerte jo elo hei gutt weiderbauen, ne? An deemno wéi vill Leit eis nokucken, kinnte mer vläicht deemno wéi fir wann de Leit dat gefält, eis Welt online setzen fir déi déi eis nokucken, dass déi och vläicht eng Kéier sou kënne kucken wat mer genau gebaut hunn an net nëmmen am Video nokucken, wa mer bis e bëssen hunn, ne? Jo, wa mer genuch Daum erop kréien. Do ass natierlech och Copyright drop, ne? Nee, wa wann der genuch Daum erop dréckt, da kinnte mer d'Welt vläicht verëffentlechen, well dir gesitt jo hei, dat ass esou vill Saachen, wat der alles domadder kinnt ufänken. Ja, an virun allem, also komm elo mol eng Kéier d'Haus kucken. Ech mengen, ech hu schonn eng schéi Kichen hei agebaut. Ja. Ja. Also, ech fannen, dat ass schonn gegléckt. Ech muss mer nach iwwerleeën, wéi ech dat elo mat de Schlofplaze maachen. Dat gefält mer nach net. Ech mengen, ech setzen déi an den éischte Stack. Also Kuel hunn ech schonn gläich zwee Stacke voll, ne? Also Kuelmangel wäerte mer bestëmmt net méi hunn. Also Kuel, technesch ass déi hei. Joé, hat ech elo eng gutt Idee do erof ze goen oder hat ech eng gutt Idee do erof ze goen? Dat ass eng schwéier Fro. Ech weess et net. Jo, dat ass natierlech eng Fro. Däischter hei. Dat hei geet jo nach iwwer e puer Etagë, gell? Meng Fakele fänken un net méi ze wierken. Ech wollt elo hei dat Wuert mat M soen, mee hei ass esou krass. Wann dir dat hei herno am Video gesitt, gell, dat ass, hei sinn esou vill Gäng, et weess ee guer net wou ee soll higoen, well et gesäit liicht vu iwwerall e Rohstoff. Dat ass typesch fir Höhlen. Dofir ginn ech esou gär a Höhlen. Redstone, ups. Also ech hu wierklech Problemer herno hei eraus ze kommen, well ech weess elo schonn net méi wou ech sinn. Ech mengen ech gi lo mol raus. Mir mussen dat eng Kéier mat System maachen, wou mer hei eraginn an eis mat iergendengem spezielle Block markéieren, wou mer higinn, fir herno erëm erauszekommen. Mat wat baut een am beschte Schinnen of? Mat der Hand. Nee, mat der Pickaxe mengen ech. Mat der Hand geet zwar och, also du brauchs keng Éiwegkeete fir Schinnen ofzebauen. Nondikass, lo ass hei scho rëm Kuel. Ass dat eng genial Map. Also dat heiten ass net gecheat Jule. Hues du gemaach? Hm? Ah, ech gesinn du bass ënnert mer. Ech gesinn däin Numm ganz. Ja. Ja, kuck do ass ganz liicht den Numm. Mir gesinn net gutt, mee do. Zaart, ja. Zimmlech cool. Also Pit, ech mengen eis si schon grad am gaang och eng Verbindung no ënnen ze bauen hei. Jo jo, komm riicht erof, da kënne mer nämlech dat vläicht mam Haus verbannen. Boah, dat wär, dat wär, dat wär mega geil. Ja, dat wier wierklech flott, well. Ech baue mol en ënnerierdeschen Duerchgang. Oh mäi Gott, hei ass tatsächlech alles wat een nëmme brauch. Mir brauche keng Beem méi sichen ze goen, wa mir Gehege wëlle maachen, gi mer hei an d'Minn. Ja. Sou krass. Ma hei ass alles voller Holz, also weess de déi Boah, hei Gehege. sinn 3 Etagen. Also dat ass wierklech immens. Charel, bass de nach am gaang erof ze goen? Ja, ech baue lo mol Trapen hei. Ok, dat hei gëtt zwar elo scho méi wéi eng Folg wou mer elo grad filmen, mee muss jo net forcément ëmmer ënnerbriechen, ne? Also d'hei ech sou eng mir kënnen elo gläich ëmmer eis deck Kuel an den Uewe maachen well mir hunn souvill Kuel. Jo. A wa mer eis eng Eisebunn wëlle bauen da gi mer heihinner ne? Maja. Ech giff soen, dat hei bitt sech jo schon extrem gutt un. Virun allem gefällt mer, dass dat iwwer puer Etage geet. Ja. Sou, ma da kommt elo mol eng Kéier zréck, wann der wëllt. Da kënnt der kucken, wat ech hei schon alles virbereet hunn. Mann, et mat zwar grad un Holz. Ma ech mengen, de Pit huet bëssen Holz gesammelt. Ja, 40. Ja. So, ech kommen um riichte Wee rop. Mein dat wat Nuecht dobaussen oder ieren ech mech? Also ech gesi lo net méi ganz vill. Ah, voilà. So, ech hoffen, dass meng Pickaxe mech lo net verléisst, well. Denkt nëmmen drun, datt der elo net hei iergendwou drop gitt, well dat wär awer net ganz Dat wär net wonnerschéin. Ausserdem, jo Pit, wéi wéi gees du raus? Ech baue mech vun ënne rop. Oh. Mä non déi Kass, hei ass alles. Voller. Cool. Mir mussen eis iergendwann eng Kéier soen, dass mer genuch Kuel hu, well hei ass alles voller Kuel, soss gi mer ni méi fäerdeg. Ja, dee Problem hat ech och schonn des Ëfteren. Sou, d'Pickaxe huet mech verlooss. Gutt, dass ech nach eng Holz derbäi hunn. Mir waren zimlech déif, Joé. Ja, waren déif. Ma de Joé, dee kuckt sech elo mol grad déi schéin nei Kichen hei un. Boah, Charel, du hues eppes Schéines draus gemaach, ganz éierlech. Et huet och e bësse gedauert, ech hunn mer iwwerluecht. Huet sech gelount. Ja, kuck, an hei gëtt elo den Duerchgang no ënnen, wou mer, ech mengen, dann eng Leeder erofbauen an. Schéin. An är Höhl. Déi Trap gefällt mer. Da wat Charel, ech hunn hei schonn en Duerchgang gebaut fir an d'Höhl herno. Ja, mä hei hu mer een direkt beim Haus, also ech mengen dat gëtt Am Haus besser. selwer, dat ass nach besser. Ups. Nee, nee! Ech gi grad begruewen. Ups, lo sinn ech och nach am Waasser. Ok, ären Duerchgang ass vläicht wierklech besser wéi mäin. Sou, ech mengen lo ënnerbriecht mer dann och déi Folg. Jo, wann ech aus dem Waasser kommen. Dat gëtt riskant. Okay. So. Lo ënnerbriecht mer dann déi Folg. Ja, de Charel wëll ënnerbriechen. Dat maache mer dann och. Dann äh, soe mir Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Ciao. Ciao.